guys, kembali lagi nama aku Tisa. Hari ini aku mau buka blind box ya. Ini namanya baru kalau aku mau dapetin ini, kalau nggak dapetin ini aku boleh dapetin ini ya. Oh my god, aku mau buka segelnya. Ayo kita buka. Oh my god, robek. Udah deh, buka aja deh segel. Kita unboxing. Ini ya. Aku nggak tahu dapatin apa. Ini takut nih. Ya nggak dapet yang mau. Tapi lucu sih. Dapat gantungannya. Gagal guys, kita dapatnya yang ini. Lucu juga sih. Hehe, lucu juga sih. Lucu juga sih. Dapat. Ini dalam apa sih? Oh, la. Ini blind box hari ini, kita mulai hari ini. Oke, segitu aja vlog hari ini. Bye. See you next time. Bye bye.